Pasado un rato lo volvemos a intentar. Ya ha salido de su residencia de verano y está dando un paseo por fuera. Vamos a ver si tentándolo con las endivias conseguimos su atención. Parece interesado. Ya las ha visto, pero se lo piensa y nada. No tiene muchas ganas. Worren. Mira. Para la tercera prueba he decidido dejarle a su vista el plato con las endivias y al mismo tiempo acercar la mano con una a ver qué conseguimos. ¿No? Vale, da la sensación de que lo hemos conseguido. Parece más interesado. Incluso parece que se apura para bajar. Mira, mira, mira.